le rangkachak nekin lungrila ṭawngṭai a ṭul em? Rimtakin ama inpak ei tiu. Mi sandam dingin an ngaitlawm hi. Ropui raw se aw, ropui tak raw se, Pathien ei kuoma hung tlung hi. Le vawituk ni danglam tak el Christmas ni, ei Lalpa Isu Krista khawvel suol phur dinga hung pieng ni, ni poimaw tak el ei chuongkai a. Hi lai hmuna inring tak a nei ti tim, a inring naw a. Pathien Thlarau a mi umpui zing a. Eini hi lai hmuna um inla khawm, ei thei ang tawk tawkin Pathien inpakna hlahai zuk sak kha ropui ka ti a. Ei chun eini lai Pathien a cheng a nih. Ei duty hmuna Pathien mi umpui a nih ti hi chieng takin an lang a. Lungril a zuk thar khawp el a. Bible chang ka lungrila an lang a um a, vawitukin chu chu tiem langna nei ka ta. Ei nuom le ei unaupa Sakan short speech minute 1 vel hung nei zawk sien la maw. Chu chu ṭawngṭaina hung nei nawk ka ta. Chun chu chu ei program fe dan ding ni sien la. Biekin hawngtir a, biekin sunga hang thaw kha ka lungrila um deu a chu. Um zukin hawngtir ding. Hei zuk hriet el naw leiin hi lai hmuna program zuk hmang ei ta. Tu khan hotuhai inthokin information ei zuk hmu a. Suna ITLF in Langza khawm hung sir ding a nih ti thu ei hriet a. Eini kha post hmuna um ding a ni leiin smart takin bengvar polite deuin um ei ta, Christmas chibai dam lo sam ei ta, chuong chun ei thei ang tawpa inhawiin, hlim le lawmin vawisun ei hun ei hmang tum ding a nih ti chu ei hril hmasa ni raw se. Hi lai Bible chang hi ka lungrila a lem khawp el a, vawituk chu chu hung tiem ka tih. Isai bung 9 chang 6-na kha. Ei ta dingin naupang a hung pieng a, ei ta dingin naupa pekin ei um ta. Rorelna chu a liengkoa innghat a tih. A hminga chun Maka, Remruottu, Pathien Hrat, Chatuon Pa, Remna Lal an ti ding a ni si a. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Rorelna chu a liengkoa innghat a tih, a hminga chun Maka. Eini khawm ei hringnun ei khal a. Eini laiin tlangval dam ei um a, insung hung indin pei in ta. Keini nuhmei nei ta sahai khawm insung ei indin a, insung ei keihruoi a, ro ei rel a. Hi hin ka insung chu keihruoi lang ṭha ka tih. Annawleh, hi hin fe lang ṭha ka tih tiin, inkhat par takin decision ei hung siem a. Ana chu mihriem decision siem hi iemani chang chu lungngaina a dam, beidongna a dam a mi ṭhuoi lut a. Ana chu vawituka ei tiem angin, rorelna chu a liengkoa innghat a ta a ti a. Hnuoi le van, ei hringnun chung a ni sien la, khawvela ei um sung, ei dam lai hun sunga khawm ni sien la, roreltu lien tak eini ei ni naw a. Pathien a nih ti hi vawituk Christmas ni hin zuk hre thar inla ka nuom a. Ei hringna chunga roreltu Pathien a ni leiin, vawisun a inthawka tu dingin Pathien hi a thar takin zuk fiel inla ti ka nuom a. Pathien rorelna chu an dikin a fel vel vawng hlak a nih ti hi zuk hre thar inla ka nuom a. Chu chu vawituka ka lungrila lien em em, tawi tea ka zuk share ni sien la. Le ei unaupa Sakan share nuom a nei le tawi te hun ei pe ta, chu zoa ṭawngṭaina nei ei ta, chun ei hun ei hmang zo a ni ding a nih. Thil tam tak hril ka tum chuong naw a, Pathien thu Bible chang pakhat ei umna le ei fena hmun chita mi ṭhuoitu dingin zuk suklang ka nuom a. Sam number 97 chang 7-na lai khan, i um dan ding chu Lalpa chunga innghat la, ama chu ring la, ama in thaw vawng a tih ti char hi ei ngirsan, ei sirbi ding ni sien. Ei um dan ding, ei fe dan ding, ei khawsak dan ding, iengkim hi Lalpa chunga ei innghat chun ama in thaw thei naw nei naw a. I ral do ding khawm ni inla, i duty-a hun hmang ding khawm ni inla, zan meng ding khawm ni inla, i taksa hriselna hratna mi pe theitu chu Pathien a nih. Ei um dan ding iengkim Pathien kuoma inhlanin inkawltir hlak ei tiu ti chu hi tawi tea kei khawm ka zuk share ve ni raw se, ka lawm e. Le ṭawngṭaina nei ei ta, vawisun Christmas a na. Ei thei ang tawkin ei um dan zir naw sien la, Pathienin zana chibai ei bukna dingin vawituk ama hmabula maicham ei siem hi Pathien ngaia hlu tak ni ka ring a. Ei chun hun tawi te ni sien la khawm, Pathien hmaa devotion tawi te nei hi a hlu bek bek a nih. Ei ti ang khan suna vawisun chu ei hotu mi dang dang hai khawm hung an tih. Nakie darkar chanve vela bu fak khawpa sawt ei lut ding a na. Ei lut suong boruok iengtin am a um, hei thli thlai ta. Zan va cover ring ei na. A group hnina main tre group khawm nei um vong ding. Ka chu sawt ei tlung huna inrel dinga sien la ṭha nga te. Le Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa, vawituk hun ṭha le hun lawmum tak, keini nangma ringtuhai ta dinga ni inchik tlak ni poimaw tak el i mi inchungkaitir leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun nia Lalpa i mi ṭhuoi tlung hi kan fel lei le kan ṭhat lei khawm a ni naw a Lalpa. Nangma hmangaina le lunginsietna lei ni ti kan hril leiin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. A mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka ngen che. Amen. Christmas. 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 Tuhin, Saibol Mawla kam vin, la a ban zamin kan la kan kit ta ve. Saw hi kina pieng ta bulin ta ho. Kan zan na ma dinga. Chu lai khu, i sawpi umna hin, laia hi, kihon, laia hi kan bawl ding hi. Hung kipan tai, hung kipan tai. Hung kipan tai. Oh, lungkit tai. Die, die. Saikul Defence Committee hon bawl hoi ve. Hnam volunteer ho, pa thuk sei ve. Mo hi post thum, post thum ho, duty ho mo hi ve. Dang post ho, so so ko, suna ko ta in. Yong ni lung se, yong ka lung se. Lung se kom thei. mi ka vil lang cheu chu a ban video la ka hin upload ding hi. Chu emergency video hin. Zoi sap. Zoi, zoi sap kir te. He pa. Zoi kha ve sap kir te. Zoi kha ve ka sawm te tuhin. Tua hi. Khawt, khawt, khawt. Hi lang dei ta ve la, tu ko so ka. Yes, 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 yes. Ngai un, ngai un. Kap lo di, kap lo di. Kap lo di, kap lo di. Kap lo di. Thal kap lo di. Bethlehem-a Pakai Messiah chu a pieng tai. Hi chun ama ta san ta te yo sen. Kipa van sa nan. Happy with joy! Happy with joy! Happy with joy! Lang khat lang, lang khat lang, lang khat lang ngat kit diu chu. Tua Meitei lang ka ngat diu ya. Tua hi. Ho lang ho kam lang ka ngat diu tai. Mipi ho dinga ka sap diu tai. Ngai un, ngai un. Tunin David khawpi Bethlehem-a Pakai Messiah chu a pieng tai. Commander pu hi. Hi chun ama ta san ta te yo sen. Kipa van sa nan. Happy with joy! Happy with joy! Happy with joy! Ka ni ki sai tai. Full video ban le veu te. Tu le chun koi ding e. Lo bi hen! Chungnungpera Pathien! Lo bi hen! Leitunga lungleina mi aw la! Cham le hen! Leitunga lungleina mi aw la! Cham le hen! Happy week! Joy! Happy week! Joy! Happy week! Joy! Lang hu Meitei ho lang he! Lang hu! Hai! Pakai a phai! Pakai a phai! Pakai a phai!